Hnub no yog Hmoob Minnesota Festival, Freedom Festival. Peb yog hnub no yog lub 6 hli ntuj vas thib 7, 2026. Peb cov 27 na, 2026. Peb tuaj thaij duab ntawm no cia saib hais tias ib xyoos ib zaug xwb, tas nrho peb txhua leej txhua tus yuav tau tuaj xyuas kev lom zem, xyuas kev Hmoob ncaws npas nyob rau Minnesota na. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb uas tas nrho peb Hmoob Minnesota los yog Hmoob Amelikas tuaj sib koom rau ntawm no. Yog ib hnub tseem ceeb tshaj plaws uas peb ua txhua xyoo, ib xyoos ib zaug xwb os. Hnub no yog June 27, peb Hmoob Minnesota, July 4 no tab sis mas tsis tau txog, peb muab ua early, yog June 27 no, xais no. Festival na, hnub no yog hnub thib ib uas peb Hmoob Minnesota ncaws npas na. Daim paib ntawm peb nraub qaum no yog daim ua txais tos txhua leej txhua tus uas tuaj nrog peb ncaws npas xyoo 2026 na. To the doctor without fear of that medical bill. I want young people to have opportunities to build their futures here in Minnesota. I want our small businesses to thrive. I want our seniors and our elders to retire with dignity. And those aren't Democratic or Republican values, those are Minnesota values. Because no matter how we vote, those are the things that bring us together. Democrats, Republicans, independents all want the opportunity to build a good life for themselves and the people that they love. And making that possible means making sure every Minnesotan feels safe and valued and like they belong. That means protecting our immigrant and refugee communities from hateful attacks and from fear. It means defending the fundamental freedoms that belong to every person in this country. It means recognizing that our diversity isn't something to fear, it is truly our greatest strength. And throughout history, the Hmong community has shown what resilience looks like. Families who were forced to leave everything behind built new lives here through determination, hard work, sacrifice, and an unwavering commitment to future generations. That is now a deep part of Minnesota's history and story. The future that we are fighting for, for every child, whether they're Hmong, Ojibwe, Dakota, Somali, Latino, black, white, or from any community, every child has the same opportunity to succeed. A future where we chose hope over fear, community over division, and opportunity over exclusion. And that's the Minnesota that I believe in. That is the Minnesota that is the reason why I exist. And I just want to note one last thing here, which is that as Li Zhang was delivering a beautiful The United Family. No, I think it's just Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo rau sab ntsib koj ua tij no thiab. Cov laus ces pom wb xwb lauj. Tu siab kawg. Peb cov qub tub rog ces tuaj pom no zoo siab tshaj plaws pom koj ua tij. Peb los laus ces cov laus no tas zuj zus na. Ces thaij cia saib hais tias wb tsis pub toj siab thiab. Koj ua tij thiab. 72 xyoos lawm. Koj ne? 82 los? Koj hlob kuv 10 xyoo. Zoo siab ntsib koj ua tij na. Ua li os. Ua li, ua li kom lub ntuj pov koj ua tij thiab. Hmoob coob tas zog na. Hnub no yog hnub thib ib lawm, hnub thib ib uas peb ua June 27 tag kis 28. Tias yog ua July 4 no tab July 4 ces yog hnub red state lawm ces neeg mus ua hauj lwm tas tsis muaj leej twg tuaj, peb twb muab ua June 27, 28 yog Saturday thiab Sunday ces neeg tsis tuaj coob. Ces peb muab ua rau ob hnub no, neeg tuaj coob kawg nkaus li na. Tuaj lom zem thaum ko. Los ntawm kuv nraub qaum no yog lab ua noj ua haus qab qab tas zog tam sim no neeg tshaib plab ces yuav los nrhiav noj nrhiav haus lawm. I don't understand why they would do that. Thaij los tso tseg li no xwb nawb. Tsis nai kas lawm. No yog June 27, 2026 na. Peb Hmoob Minnesota tuaj ncaws vas Hmoob Freedom Festival nyob rau Minnesota no na. Coob kawg nkaus li. Hnub no yog hnub thib ib, yog Hmoob Minnesota ncaws vas nawb. Tub ntawm no kuv yog Vaj Maib thaum ub na, tab sis tam sim no lub npe hu ua Xov Pheej Zoo lawm ces hnub no yog lub 6 hli ntuj vas thib 28, 2026. Ces thaij cov duab no xa rau koj ua kwv tau saib hais tias peb nyob Amelikas no, peb tuaj ncaws npas zoo li no ntawm kuv nraub qaum no los nram no ces yog cov uas no tub tuaj ntaus pob na. Kuv thaij li no rau koj saib ces koj paub tias peb tuaj nyob Amelikas no peb ncaws npas zoo li cas na. Rau ntawm no los rau pem no, pem no yog cov ntaus npas no, cov volleyball. Hnub no yog hnub suv thaib lawm, ces ntaus hnub no tas ces tag kis tsis muaj lawm na. Peb nyob tim no ces ntaus npas ncaws npas ces mus zoo li no. Yees cov duab no rau koj ua kwv tau saib tias peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no ces peb Hmoob muaj ntaus npas ncaws npas. Peb muaj peb lub ncaws npas, ib lub yog lub lawv tab tom ncaws no, ho ib lub no ces los tom nruab nrab tod, ces ib lub rau puag tim kawg tim hav zoov tid. Peb muaj plaub lub ncaws npas. Hnub no yog hnub suv thaib, tus twg pab twg yeej tib ib thib ib es rov qab muab coj los xeem dua. Ces peb ncaws npas no ces peb muab khoom khuam rau lawv cov tuaj ncaws npas no. Zoo li ncaws npas no ces thib ib muab 7,000 dollar, thib ob muab 5,000, thib peb muab 3,000 dollar, muab txog thib peb xwb na. Ces thaij rau koj ua kwv saib hais tias peb nyob Amelikas no ces peb muaj Hmoob coob kawg nkaus li. Ces ntawm no yog Hmoob li Hmoob xwb na. Ces thaij me li no los rau koj ua kwv saib es kom koj paub hais tias peb nyob Amelikas teb no muaj Hmoob coob npaum no thiaj tuaj koom ua ke ncaws npas. Ntawm no mas twb tsis coob na, xyoo no tsawg zog lawm. Ho dua txhia xyoo mas coob tas zaj tas zog na. Es kuv ua kwv ces ua kuv ua tij ces thaij li no los rau koj saib. Es ib ntsis rau kuv ho mus puag nram qhov chaw uas ua noj ua haus es neeg coob coob npau ua npauj ntws kuv mam thaij rau koj saib na. Kuv thaij rau koj li no xwb os tub, es pom lawm no ces nco txog kuv thiab. Kuv los nco koj ua kwv kawg nkaus li na. es nyob zoo. Thov Vajtswv Yawmsaub foom koob hmoov rau koj, kom muaj txoj sia loj sia ntev es nce toj, muaj zog loj nqis hav muaj zog nchav es kom siav nyiaj ntxuav koob loj hauv toj, siav kub ntuj yees loj hauv pes, nyob nqaij toog txhav hlau nqaij zeb txhav tsua, es peb tau ua kwv ua tij sib ntsib sib pom lub neej pem suab na. Tam sim no ces ho pab tshiab no yuav los ncaws, pab ntawd ncaws tas ib pab yeej ib pab swb lawm ces tseem nyob tos thaum xub thaib no seb mam li muab cov yeej thib ib thib ib thib ib rov qab los ncaws. Thaum kawg nkaus yog pab twg yeej tiag tiag ces thiaj tau thib ib no thiaj tau 7,000 dollar na. Ces kuv thaij li no rau koj ua kwv saib xwb, nyob zoo koj na. Kws no yog peb The United Hmoob Family muab rau cov tub ncaws mas peb muab cov kis las txhua txhua feem txhua pab, ib xyoo peb muaj ib zaug mas peb The United Hmoob Family txaus siab tias lawv txoj koob peb tuaj pab peb. We have a missing child with a blue shirt, Nike sign, black shorts. Yeezy Slides, Yeezy Slides. Hnov tsoom ib tsoom hnov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa koom tes peb cov me nyuam poob zoo nws muaj cuaj xyoos, nws niam nrhiav nws tam sim no, ib lub blue shirt, Nike sign. Ob pab ne, ob pab final na, yuav thib ib thib ob, cov soccer na. Peb cov kis las xyoo lub rau hli ntuj vas thib 28 2026, cov nav kis las no yuav thib ib thib ob thib peb na. Tab sis mas ua ntej kuv yuav mus hais lus rau nej cov nav kis las, kuv yuav thov ua tsaug rau Doctor Nom Tsawb, nws yog tus los mus tuav peb cov sports xyoo no. Cov no yog cov nav kis las xyoo 2026 no. Danny Chin, nws tuaj pab Los Angeles, California. Es nws kuj tuaj no muab sponsor M150. No ntawm peb cov kev txwj laug es tuaj muab hais lus rau lawv pab tham miam hais lus. Uas nej tau ua hauj lwm khwv khwv. Hnub no yog ib hnub uas nim no qhia tau rau peb hais tias txawm lub ntuj kiag peb pab tsis tau los nag los thaum txog npam kawg peb muaj yeej vim hais tias peb tsev neeg Hmoob sib hlub. Hnub no kiag xwb peb tuaj tam sim no yog 11,000 leej neeg rau hauv lub zaj no. Peb tsis nyog kawg nkaus lawm rau qhov nag hmo muaj lawv los txog 24,000 leej neeg tuaj hauv lub zaj. Ces kuv ua nej sawv daws, es lub sij hawm no kuv yuav tso rau Channing yog ib tug special guest vim hais tias thaij los tso tseg li no xwb na. Pab no yog pab kis las yog yuav thib ib thib ob. Es kuv yuav cia ob tug neeg los hais lus rau peb. So kuv yuav kom Channing koj mus pem ze ib qho rau qhov lub mic tus tus.